bisogna anche berci dentro, però. Te fate far coi tai. Terzo classificato, Fegato Angelo! Vai anche sul podio. Il bacino no, però. Secondo classificato, Minella Vincenzo! No, no, piano, oh. No. Sporca, sporca il podio. Toca al vagliator, ma te porta via. Ma non hai la tua domina. Primo classificato, Bassanese Giancarlo! Voglio vederlo fare saltare lì da giù. Bassanese! Bassanese! Bassanese 1, Bassanese 2, basta. Posto Bassanese. Foto di rito e banana. Posto. Adesso andiamo. Dividiamo noi, dai. Adesso andiamo. Quella è nostra. Grazie, sì, sì.